Madeln, seiner Wanden wie die Madeln. Ein Figur, da wundert er. Kapića pikati! Ej, turčki, ja već! A ja! Turčki, a ne? Ja. Pa nema ti dan. Za Stegušico i Sina Panskov. Oni sve verjame u pravljice. Prišel toplo pomlater, bogato letino, oblečeni so kožuhe in maske, kurati so med nami in so ostale maske, da ne bo kaj narobe. Zdaj pa se lepo prosimo maskih na plosti za to poštovanje. A meni tak se paše, veš, jaz to, sam gurni, sam pači. O, piki slum, ovo, kaj su te zmelenja odgnali, a kaj? Nerodna reč. Gospod, vi pa ste multipraksi, Kenon i Nikon.